Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, koopera ho Timor-Leste Press Union, fasilita formasaun ba estudante no juventude, inklui komunidade sira, kona-ba oinsá atu haburas literasia dijitál no hametin lia-loos iha Timor-Leste. Atividade ne'e rasik realiza iha salaun Suai Vila, kinta-feira, iha loron 4 fulan Outubru, tinan 2025, iha Suai, Covalima. Diretór Jerál SECOMS, Fernando da Costa, konsidera asuntu literasia dijitál ne'e importante tebes, oinsá atu hametin lia-loos iha rai-laran. Tanba daudaun ne'e mosu média falsu barak, tanba ne'e aproveita liuhusi formasaun ida-ne'e husu ba foin-sa'e no estudante sira atu utiliza média sosiál hanesan Facebook, WhatsApp, TikTok no seluk tan, ho di'ak no ho responsabilidade. Imi tenke partisipa fulan ida liu. Iha ona sina imi kona-ba lansa website, jadi kona-ba jornál ba rede dijitál, eskola ba maletin, iha nivel nasionál, bom, se fala, iha nivel munisipál, ida-ne'e mós atu tenta agora, se uza la promove ona traballu sira-ne'e, ita uza website ne'e, sira bele halo ona promosaun, sira produtu sira eskola, ou sira eskola, sira bele dezenvolvimentu eskola, ne'ebé. Portantu, Prezidente Timor-Leste Press Union, Cândido Alves, hateten, liuhusi semináriu ida-ne'e, estudante no joven foin-sa'e sira bele hametin sira-nia koñesimentu, oinsá mak bele utiliza plataforma média sosiál ho loloos. Tanba ohin loron mosu akun falsu barak, tan ne'e husu ba foin-sa'e sira tenke lee uluk mak foin fahe tutan. Nu'udar Prezidente LPU, ho katak asosiasaun LPU hanesan provedór, hanesan defensór ba jornalista sira. Liuliu ba jornalista, no mós ba sira-nia obra. Maibé katak hosi LPU de'it labele hamriik mesak atu defende obra no jornalista sira iha nasaun demokrátiku ne'e. Tanba ne'e mak ita konvida provedór direitus umanus atu bele haree kona-ba oinsá direitus umanus ba ema sira ne'ebé sai vítima hosi média sosiál. Entaun, ohin ita bolu provedoria atu mai ko'alia ida-ne'e, maibé nia la marka prezensa, no nia reprezenta ne'e, ita obrigadu tebes. Nune'e mós atu ko'alia kona-ba lia-loos. Ita konvida mós Na'i Prezidente KI nian atu bele oinsá bele sai dasin ida di'ak hodi tete obra jornalista nian, no mós knaar jornalista nian ba iha públiku. Konvida mós jornalista sira atu bele mai halo kobertura ba asuntu ida-ne'e, tanba ita haree katak asuntu ida-ne'e importante tebes, para bele pasa informasaun ne'ebé loos no justu ba ema hotu ne'ebé akompaña iha ita-nia média. Ha'u hanoin katak hosi ida-ne'e, maibé ita sei rona barak hosi ita-nia oradór sira iha semináriu ida ohin. Tanba ne'e mak ha'u, dala ida tan, ha'u Husi Suai, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.